Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Атӑлҫи федераци округӗн делегацийӗ йышӗнче Китай Халӑх Республикине тухса кайнӑ. Тӗп тӗллев ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелесси. Паян Михаил Игнатьев Китай Республикин Патшалӑх Канашӗн премьерӗпе Ли Кэцаномпа, Реформа тата аталану патшалӑх комитечӗн ертӳҫисемпе тӗл пулнӑ. Тӗп мероприятисем Хубэй тата Хунань провинцийӗсенче иртеҫҫӗ. Унта предпринимательсемпе ҫавра сӗтелсем пулмалла, делегаци вырӑнти предприятисен ӗҫӗпе паллашӗ. Ҫуракине республикӑри виҫӗ районта вӗҫленӗ. Пӗрремӗш кварталта Чӑваш Ен экономикине 5 миллиард тенкӗлӗх инвестици хывнӑ, палӑртрӗҫ паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура. Михаил Игнатьев Китайра пулнӑ май ларӑва Иван Моторин премьер-министр ертсе пычӗ. Республика уй-хирӗсенче ӗҫҫи вӗресе тӑрать. Тӗштырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсене 153 000 гектар лаптӑк ҫинче акса хӑварнӑ. Ку вӑл палӑртса хунин 74 проценчӗ. Кӑтартусем пӗлтӗрхинчен лайӑхрах, терӗ Сергей Павлов министр. Атӑлҫи федераци округӗн шайӗнче те пир аптӑрамастпӑр, ку енӗпе пиллӗкмӗш вырӑнта. Комсомольски, Шӑмӑршӑ тата Елчӗк районсенче тыр акса пӗтернӗ. Улатӑр, Шупашкар, Ҫӗмӗрле районӗсем вара юлса пыраҫҫӗ-ха. Хальлӗхе республикӑра 3000 гектар ҫӗрулми лартса хӑварнӑ. Палӑртнинчен 25% ку вӑл. Унсӑр пуҫне чӑваш хресченӗ кӑҫал рапспа горчица лаптӑкӗсене ӳстерес кӑмӑллӑ. Кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта Чӑваш Енре 5 миллиард тенкӗлӗх 65 инвестици проектне ӗҫе кӗртнӗ, ҫирӗплетрӗ экономика министрӗ Алексей Табаков. Паянхи куна вара ӗҫре 370 проект. Унта 174 миллиард тенкӗ чухлӗ инвестици хывас шухӑшлӑ. Ӗҫлӗ ҫынсем халӗ строительствӑна ытларах укҫа хываҫҫӗ. Ку отрасльти инвестицисен 44 проценчӗ ытларах ҫурт-йӗр хӑпартнӑ ҫӗре каять. Кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта республика экономикине бюджет инвестицисем те килнӗ. Пурӗ 690 миллион тенке яхӑн. Ҫав шутран федераци хыснинчен ҫуррине яхӑн хывнӑ. Республикӑн инвестици проектне тинтерех тата 20 объект кӗртнӗ. 353 миллион тенкӗлӗхех. Хальлӗхе ултӑ проект тӗлӗшпе аукцион ирттерсе ӗҫе пикенеҫҫӗ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика.